ware bei Iech laanscht komm fir ze kucken wat Där maacht. Meng Iddien déi dréinen d'ganz Joer bei mär am Kapp schonn, fir dat ech weess wat ech dann fir Chrëschtdag wëll maachen. An da sinn ech och ganz fréi am Joer schonn ënnerwee. Ech fueren och alt bis an Holland erof fir Wuer ze kafen, well do si Stänn, Buttiker an Holland, déi hunn d'ganzt Joer Chrëschtdag. Wéi laang virun der Ausstellung fänkt Där mat der Aarbecht un? Normalerweis fänken ech schonn am Summer un, well dann hunn ech déi beschten Zäit. An dann, ech ginn och ëmmer meng Saache scho fréi kafen a wat ech dann nach hunn vum lescht Joer, wat ech dann erëm kann abauen. An da maan ech eng Paus an da fänken ech Ufank Oktober erëm un, fir datt ech prett sinn fir eisen Hobbymoart, dee mer all Joer maachen. Wat stellt Är hei aus, wann ech gleef? Moien, mäin Numm ass Notermanski. Ech dréien am Holz. Do si verschidden Techniken, wou ech maachen. An ech maache méi Haushaltsgéigenstänn wéi Vase, Schosselen, awer och e puer Chrëschtartikelen maachen ech elo, well elo d'Zäit elo ass. Mir si bei Iech laanscht komm fir ze kucken, wat Dir schafft. Also dëst Joer maache mir mat mat Wuess, mat Käerzen, Doftkäerzen, andeems mer och eis Gefäässer selwer gegoss hunn aus Gips. Mär hunn och Glieser, déi mer fëllen. Do maache mer Schmuck dran. Well ech jo och soss virdrun ëmmer Schmuck gemat hunn, maache mer Schmuck an d'Glieser, an d'Doftkäerzen. Mär schaffe mat Sojawuess, Naturwuess. Ech hunn es elo hei a mäin Dëppche gemat fir ze schmëlzen. Wann deen elo geschmolt ass, sichen ech mer en Doft eraus, deen ech elo wëll an dat nächst Glas maachen, wat mer hunn. Dat hunn ech schonn hei prett stoen. Do kënnt och Schmuck dran. An ech sich mer an engems och eng Faarf eraus, wou ech mäi Glas wëll elo, welch Faarf ech do wëll dra maache vu Wues. Wéi laang sidd Dir elo bei der Ausstellung hei dobäi? Ech si schonn iwwer 10 Joer dobäi. Et ass dëst Joer fir d'éischt, datt der zu zwee sidd? Et ass dëst Joer awer fir d'éischt, wou mer zu zwee als Pana mat de Käerzen hei sinn. Kënnt Dir eis soen, wat Dir maacht? Ech mole an ech mache den Peinture jo mam Acryl an mam Bleistift an sowas. Fänkt Där en gewëssene Punkt virun der Ausstellung un oder maacht der dat ganzt Joer? Normalerweis de ganzt Joer, awer dësmol net sou laang. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, elo ass de Moment komm, hei déi offiziell Ouverture vum Schëfflenger Hobbymaart 2025. A mir hunn se alleguerten hei op der Bühn stoen. A Laurence, du hues elo d'Éier, fir déi éischte Kéier eisen neie Buergemeeschter um Hobbymaart hei kënnen ze begréissen. Mee ier mer den Här Buergemeeschter begréissen, begréissen ech awer och nach de Schäffen a Gemengerot hei op der Bühn, sou wéi de Syndicat d'initiative an och d'Kulturkommissioun. An Laurence, 't ass un dir dann mam Här Carlo Feiereisen. Genau, du sees es, ech hunn d'Éier, hei um Hobbymoart elo déi éischte Kéier mat eisem neie Buergermeeschter ze schwätzen. A wéi fillt et sech dann un, als neie Buergermeeschter hei um Hobbymoart ze stoen? Esou nei sinn ech jo och net méi. Et ass net déi éischt Kéier, wéi ech hei um Hobbymoart sinn, mee awer déi éischt Kéier, wou ech an menger Qualitéit als Buergermeeschter däerf offiziell d'Ouverture maachen. Dat ass natierlech eng besonnesch Éier. Dat ass e Moment, wat ee freet. Ech mengen, den Hobbymoart, wann dee stattfënnt, da weess een, da fänkt déi gutt Zäit vum Joer un. Gott. leider Gottes net fir jiddwereen, mee netdestotrotz fänkt normalerweis eng ganz flott festiv Zäit un, wou mer alleguerte genéisse mat eise Famillen. Genau, an ech hunn héieren, dës Joer ass et e bëssen anescht hei um Hobbymoart, an zwar ass de Kleeschen net dëst Joer hei, mee dee gëtt nächst Woch gefeiert. Vläit kënnt Der eis dozou nach eppes ze soen? Jo, also mir stinn am stännege Kontakt am ganze Joer mam Kleeschen. Bon, en huet mer gesot, 't hätt net jiddweree sech dëst Joer esou geschéckt, wéi een dat soll. Duerfir wollt e lo dëse Weekend net kommen, mee en huet mer awer duerchblécke gelooss, dass e bei déi glécklech Kanner an déi brav Kanner och alleguerte giff d'nächst Woch kommen. Leider Gottes muss en d'Houseker matbréngen. Déi, déi ech elo ugesprach fillen, déi wëssen da, wat se ze maachen hunn. Mee netdestotrotz, ech mengen, dass de Kleeschen wäert d'nächst Woch awer op Schëffleng bei d'Kanner an och bei déi méi grouss Kanner kommen. Villmools Merci schonn dofir, awer ech hätt nach gären e klengen Tipp fir d'Chrëschtdeeg. Där hutt sécher eppes nach dozou ze soen, esou e klengen Tipp, wéi een d'Chrëschtdeeg am beschte ka genéissen. Mat Iessen an Drénken. Maja, dat soen ech dach emol, dat ass e gudden Tipp, dee mer alleguerte wäerte befolgen. An domadder ginn ech weider un de Moreno, well deen huet eis och nach e puer Leit virzestellen. Merci Laurence. An ier ech elo da bei den Här Marquis eriwwer ginn, wëll ech awer nach een hei op der Bühn begréissen. Steet hei hannendrun, eisen Éierebuergemeeschter, den Här Paul Weimerskirch. Flott, dass Der awer och dës Kéier mat dobäi sidd, fir Iech den Hobbymaart unzekucken. Dir hutt Ären Tierche jo och scho gemaach, hunn ech gesinn, ne? Voilà. An hei fir bei Natur an Ëmwelt och mat dobäi. Dat heescht, nach ëmmer esou gutt engagéiert. Villmools Merci. An elo ginn ech eriwwer bei d'Kulturkommissioun, bei den Här Marquis, Yves Marquis, ne? Mir kennen eis och scho laang. An voilà, Kultur, Chrëschtdag, Hobbymaart, ganz vill Leit an alle Sparten. Wéi kënne mer d'Kultur da mam Hobbymaart sou gutt zesumme verbannen? Zesumme verbannen, 't ass keng, 't ass jo näischt Neits, dass d'Kulturkommissioun an der Organisatioun vum Hobbymoart dobäi ass. Dat geet scho bal, mir haten elo nach viru kuerzem driwwer rieds, ëm eng, misst eng 40 Joer sinn, dass deen Hobbymoart existéiert. An wéi dat zesumme geet, geet esou besser. Ech kréie gewisen, deemno wou een an de Mikro schwätzt. Ech halen en da selwer un, da geet dat nach besser. Merci Gerti. Voilà, dat heescht, mir organiséieren dat. Mir sinn ëmmer frou, dass all Joers esou vill Hobbykënschtler sech bereet erklären, op deem Moart deelzehuelen. Och dëst Joer sinn et 40 Stänn, déi mat vertruede sinn. Muss een awer och wëssen, dass eng ganz Partie Stänn, also Leit, net konnten ugeholl ginn, well d'Hal eben déi Gréisst huet, déi se huet a baussen de Parking och net méi grouss ass. Dat heescht, dat weist, dass e groussen Zousproch do ass fir dësen Hobbymoart. An ech wéilt dovunner profitéieren, fir jidderengem Merci ze soen, deen haut am Moar hei ass, fir eben d'Chrëschtzäit anzeleeden an natierlech och dovunner profitéieren, fir eise Gemengeservicer Merci ze soen, déi hei eng fantastesch Aarbecht geleescht hu fir dass dat ka stattfannen. A last but not least, an déi gesi mer net, mee wann d'Leit eis gesinn, heescht et, dass se am Asaz waren, der AMCIS Merci soen, déi all Kéiers bei den Eventer dobäi si fir ze filmen. Villmools Merci, Här Marquis. An elo froen ech Iech awer och déi selwecht Fro, wou d'Laurence gestallt huet, e klengen Tipp fir d'Chrëschtdeeg. Beim Här Buergermeeschter ass et Drénken an Iessen. Also ech schléisse mech deem u, wat den Här Buergermeeschter gesot huet. Ech géif nach, a beim Iesse géif ech eng kleng, eppes Perséinleches nach dobäi ginn, wat mär beim Iessen immens gutt gefält bei deene Chrëschtdeeg, dat ass selwer eng Bottercrèmesbüch ze maachen an déi z'iessen. Du bass kee Séissen, ja. Du hues meng nach net geschmaacht, héier, vläit kréien ech dech dach dozou. Villmools Merci. An den Här Buergermeeschter wëll nach eppes soen, wann ech mech net ieren. Ginn ech de Mikro nach eng Kéier weider. Jo, ech wëll just nach kuerz dovunner profitéieren, wa mer scho vu Bottercrème schwätzen hei. Mir hunn och e Member am Schäfferot, dee sech d'Aufgab ginn huet, all Woch eppes fir d'Schäfferot ze baken. Ech maachen nach eng Kéier den Opruff, well ech mengen, dass et a sengem Kalenner awer e puer Problemer ginn, well dat ass net all Woch de Fall. Spaass beisäit, ech wëll awer just jiddwerengem Merci soen, den Aussteller virun allem, déi de Wee hei bei eis fonnt hunn, natierlech och deene ville Veräiner, déi dobausse stinn, dann natierlech awer och hei dem Schëfflenger Jugendhaus, déi e Kreativatelier mat de Kanner maachen, an dann awer e ganz grousse Merci der AMCIS souwisou, e stännege Begleeder vun der Gemeng, an dann awer och eisen Service vun der Kommunikatioun ënnert der Leedung vum Annick Kieffer, déi fir hei alles zoustänneg waren. Annick, där an denger Equipe e ganz grousse Merci. De Portieren hei aus der Hal an natierlech net ze vergiessen den Dëschtennis, dee fir de Catering zoustänneg ass, e ganz grousse Merci. gefält Iech hei un der Ausstellung? Ech hunn iech gär hei. Ok, hutt der schonn eppes gesi wat Iech gefält? Jo, et ass villes wat mer gefält, jo. Kënnt der och eppes fonnt fir e Kaddo matzehuelen? Nee. Nach net? Moien, mir wollte froen wat Iech un der Ausstellung gefält? Ma dass ganz vill ënnerschiddlech Leit hei sinn, déi ënnerschiddlech Saachen ausstellen an déi och hiren Hobby liewen. Dat ass wierklech flott ze gesinn. Jo. Hutt der schonn eppes fonnt, wat Iech gefält? Ma mir si grad hei am Gaang ze kucken, wéinst enger Mutz fir mäi klengt Meedchen. Fir eventuell och e Kaddo ze man? Entweder als Kaddo oder vläicht och schonn direkt undoen, well et ass mega süß, wat se hei hunn. Mir wollten Iech froen, wat Iech gefält hei un der Ausstellung? Ganz gutt, jo. Et si ganz vill flott Saachen hei, vill verschidden Ideeën. Et ass schonn, et stécht scho vill Energie dran a vill Aarbecht vun all deene Leit. Ass tiptop. Hutt der schonn eventuell eppes fonnt fir e Kaddo ze maachen oder fir selwer? Mir maachen elo mol fir d'éischt eng Kéier den Tour an dann gi mer fir d'zweete Kéier kucken. Mir fanne bestëmmt eppes. Ech wollte froen, wat Iech hei un der Ausstellung gefält? Alles. Alles. D'Leit. Schonn eppes fonnt fir e Kaddo ze maachen? Jo. A fir selwer? Nee. Nach net? Nee. Hutt der schonn en Tour gemat? En halwen Tour, sinn nach hänke bliwwen. Ok, merci. Merci och. Kënnt Dir eis wann ech gelift soen, wat Dir presentéiert? Jo, gudde Mëtteg, ech sinn de Gilbert, komme vu Garnech. Ech hunn hei selwer gemaache Liqueuren a Sirup aus dem Goart an de wäiter Natur eraus. De Moment hunn ech eng 47 Zorten. Et ass e grousst Hobby vu mär, lecker Saachen hierzestellen an do ginn ech wierklech e bëssen alles sichen, wat et dorëmmer gëtt. Och speziell Saachen, wéi elo zum Beispill eng eng schaarf Drëpp, eng Brennesselsdrëpp, ech hu Kurkuma, mee ech hunn awer och Äerbier, ech hunn Hammbier, e bësse vun allem. Mir ware bei Iech kucke komm, wat Dir schafft. Moien, ech wollt e bëssen hei virstellen, wat ech schaffen. Ech maachen ëmmer mat um Hobbymoart an ech heekelen. Ech maachen dat iwwer d'ganzt Joer, och net nëmme fir den Hobbymoart, mee och Bestellungen, wann d'Leit froen dann heiansdo no, fir eppes geheekelt ze kréien, iergend e Personnage oder soss iergendeppes. An da probéieren ech dat iergendwou hinzekréien, ob ech iergendwou op engem Site oder esou eng Heekeluleitung fannen. An do hunn ech zum Beispill, hat ech elo en e Mobili misse maache mam Harry Potter an dat hunn ech mer dann erofgelueden. Wéi laang virun der Ausstellung fänkt Dir u mat schaffen? Also ech schaffen iwwer d'ganzt Joer. Dat heescht, ech kréien och Bestellungen esou vu Leit an dann wat ech eppes gesinn, wat mer gefält, da maachen ech dat. An dann, wéi gesot, iwwer d'ganzt Joer. Also ech maachen elo net, datt ech speziell elo ufänken iergendengem Zäitchen. Wéi laang sidd Där beim Hobbymoart dobäi? Et ass zënter 2007, datt mir elo matmaachen hei. Dat heescht, et ass schonn eng gutt Zäitchen hier, datt mer derbäi sinn. Kënnt Där eis soen, wat Där ausstellt? Jo, mir hunn hei, wéi Der gesitt, ganz vill Gebeess. Dat ass alles Hausmaachergebeess. Mir hunn awer och elo fir den, hei fir den Stand zum Beispill Veianer Nosskuch, Kichelcher, Chrëschtdagskichelcher, Stollen, Wäffelcher. Mir hu Glühweinkichelcher. Et sinn alles Frënn vun äis, déi baken, fir äis, fir äis dat heihinner ze ginn. D'Gebeess kachen, dat maache mir. Awer déi aner Saachen kréie mer se zur Verfügung. Mir sinn de Grupp Zesummen fir eng gëeente Welt a mir wëllen hëllefen, datt an der Welt e bësse méi Gerechtegkeet ass, datt och Mënschen, déi keng Hëllef kréien soss, datt mer deenen hëllefen. Déi Suen ginn integral. Mir kréien d'Uebst geschenkt. Déi, déi baken, déi schenken eis déi Saachen. Do geet kee Frang dovunner wech an eng aner Täsch, geet alles dohinner fir ze hëllefen. An et mécht eis immens Freed, mir si scho vill Joren hei an schaffen do mat, et mécht eis immens Freed fir kënnen ze hëllefen. Eis geet et gutt, awer mir hätten och gär, datt et aner Leit och gutt geet.